Lokal. Impanakkel ni SK Chairman Joya Dagdagan iti barangay Baligat iti syudad ti Batak iti kaunaan na balsa race iti nasa o alugar kuna ti SK Chairman ama nariman iti piyestada ket napanunutan na daytoy ken imanamong dagiti kameng ti konseho iti barangay Baligat imbatad na nga adu dagiti nakipagpaset iti daytoy karaman dagiti residente iti sabali a barangay segun ken kuana ket saan na daytoy iti gundaway nga agbalsa race da no diket di plano da nga addan tumanen inton Christmas break iti barangay mainaig iti daytoy ket napanagbantay dagiti kameng ti BFP ken MDRRMO pakairamanan iti Philippine National Police anang ipasigurado iti ornos linag kental na iti aktibidad. Pagyamanak digiti na dumaduma nga barangay nga may nagbuya tatay kin especially to Sir Erickson Pambi nga nang tulong kanya mi na ma-organize deti nga event kindi iti SK officials, barangay officials, iti barangay Baligat. Agyaman ang tanapagbaling ni manen iti isang aktibidad. Naamuan akas iti premyo dagiti nangabak iti balsa race iti barangay Baligat iti syudad ti Batak ngem saanen ngem silampay iti SK Chairman da. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Areme.